Kanglagi noksup thangba thong Western Gate hainisu khangnaba asidagi chumjing sanglaga Uttara Shang lay. Ariba lairikta Uttaragi mafampu asumna ta'i. Mayai pungi moirang pangbalamda khutup taret ki matamda Uttara kauba laibane. Kangla me laikhulgi santhong pangbadasu Uttara lay. Hauzik uriba Uttara Shang asidi Kristagi chahi lising amaga chamapani punithogi malemgi anisuba lanjawda bom tabada mang taklaba matung Kristagi chahi lising ani marida Bharat laingakna Kanglabu Kanglaicha singda kusinnaraba matungda nauna semgat sagalaba masak aduni. Lamdam sigi puwarida Kristagi chahi lising chamgaga mabda taretagi lising amga chatruk Yangkai ni thoi fawba Kanglai ningthau oikiba Meidingu Khagembagi matam Kristagi chahi lising amaga chatuka kunma panda Uttara Shang shakhi. Sai tharol kumbabadasu asumna iri Thiam khomagi kum sak lising amaga chawnga ka yangkai mathoi Uttara Shangai saye. Meidingu Khagembagi manai yumkai sabada yamna hai singba Kabogi Kabo Akrachana Uttara Shang shakhi. Uttara Shang asi Kanglagi laifam atongbagi changthok changsin tokpam sangai sangthon naiba haibadi mathon naina saba hoshang amani. Hoshang haibadi ahoba sang haibani khutam oina Kanglagi noksup thangba sanathong asigumbani. Meidingu Khagembagi matamda Uttara Shang asi sangai mapan phangna saba mamai su mapan phangba athoiba sanglen ama oirami. Matam amada Uttaragi nongpokta khudup tara lapna Kanglai sanathong amasu leirami. Kanglai paki konunglen Kanglada matamgi ahongwasingi marakta Uttara Shang asi ningthaugi phambal tokpham sangni darbar holgi changphamni Kangla sangai yawnaba maru oiba thong amani. Matam sidasu mera hoksongbada leipak ningthongna tubi pakhang bana phalkhong nipal makpuk koina leiriba Kangla mel leikhulda ira thongi tawba lakpada Uttara Shang phawduna changlakli. Hoksongbagi maru oiba ira thongisu Uttaragi mamang natraga manung thangba sarukta pangthokli. Uttara maru oiba laiphamlen amasuni Uttarada hi kauba migi masak manba nung amale. Madi una hui haibagi huktra kawi mahakpu ira labadi mi bungami haibagi thajanabi lairami. Hauzik khangsinba yaribadi Uttara Shanggi yumsarol asini. Kabogi yumkai sabada yamna hai singba Kabo Akrachana Uttara Shangbu mathon naina charami haiba khangle. Wafam asidagi yengba yaribadi Uttara Shang asi aikhogi iramdam Kanglaipak Manipurga yumlonariba matam amagina Burma hojikina Myanmargi adungagi konung laisang amasung laisangi hoshangda sangthon naiba adugumba yumsarolda Uttara Shang asi sakhibara. Ariba Kanglagi nongsal haibadi Kanglagi meptasu Uttara Shang asi mathon naina sabagi maongda yaklambasu uba fangi. Pumna maksi yenglaga Meidingu Khagembagi matamda sakhiba Uttara Shang asi Myanmargi yumsarolda sakhibani haibagi likul amadi uba phangli. Meidingu Khagembagi athoiba sang lamdam asigi lemjanafam sang Uttara Shang awa nungai harau kumai kayaga sagonariba sangni. Achat awok singda liri adungagi puwari tabinaba yaudana soktaba laita. Ngasi su liri hayeng su likini adungagi mami samkraba puwari tungi mirolgidama.